Mnyezi Mngu nahudjaaliye ukaye mengoni mwa wandru ikao wo handzo sahilishe mamasikini. Mnyezi Mngu yahupvone shari sha ukaya mengoni mwa wandru ikao wo kwawadji ho sahilisha masikini ufanana hindrini. Mdzadze yafiwa ni mdrumme hahe. Ye mdrumme hahe hamuhantsiza wanaziwana wararu. Ye mdzima hakana maha 10. Ye mdrumme ola hamuhantsiza na mna riali mshashi ndrondrondro kabisa. Ye mdzadze ola mengoni mwa usiku hakantsi pvala ngudongo hundua, haparisa nkade zeonesa ukana ye mdrumme hahe nguyo mdru riali 10000 ne mdru ola kadjamlipvazo. Ye mdzadze ola harenge ze nkade zila, hende haruma mdzima mengoni mwa maavoka, wende washtakiye mwanamme ola. Ye kadhwi hona ze fei zila, hadjua ukana zinu tsi nkade zeonesa ukana kweli ye mdru woyi hafanya ze ndrongoo zinu. Sha holiho ye mdzadze ola mdru mtsumba masikini yadungana ndaye na wana yatima hudja ho mahakama hula, ye kadhwi ola hamsikiniya ndrondrondro kabisa. Ndo ndizo ye mwanamme yakahwilwe dene ila haparwa hadja hula mahakama. Ye kadhwi hamtsengeleza karibu naye. Hamwambiya ukana ngodjuo ukana ye mdzadze woyi hafiwa ni mdrumme hahe. Hamwantsiza wanaziwana yatima wanu kwatsina wandru wa uwavirilia eka tsi nde Jalla Jalal. Nawe ngodjuo ukana ngodjo hufa hama nde namna mdrumme hahe yahafa. Ngodjuo ukana ngamdjo hufa hama nde namna pvahe yahafa. Ngodjuo ukana yinu nde ndzia yahatru sontsi pia, kapvatsi mdzima harumwasi udjo ubaki hunu duniani. Nawe ngodjuo ukana ngodjo henda hosoni mwa Mnyezi Mngu, Mnyezi Mngu yende ya uhasibu holiho nde dene wakaniyo hosoni mwahe. Nawe ngodjuo ukana yezidjo uhuvukisha wo usiku iyo pvo bangweni kiyama, ilo tsi nde le bwara la mze vidjaye. Nawe ngodjuo ukana wo usiku uwo, wo usiku mdziro ndrondrondro kabisa, usiku ikao mapesa kayana ufai. Na Mnyezi Mngu nde udjuo yeza djihiri baina yahanyu. Mnyezi Mngu nde udjuo yeka ngapvo matsatsaliyano. Nawe ngodjuo ukana haina mdru mwenye ufa na dene, ngudjo lembeziwa ho kaburini ho hata haina mwaha ye deni iyo idjo ulipvwa, hau ridjo uwaswili ye Jalla Jalal. Na yezidjo uhuvukisha no mlembeziwa ho kaburini, ne le baya lidjo kauka pvo bangweni kiyama, yo ndo ukana ulipve ye dene yahe mdzadze mtsumba woyi ikao hafiwa ni mdrumme hahe. Ye ngo wono dje mkana baraka holiho nde mashtaka yahe mdzadze mtsumba woyi ikao hafiwa ni mdrumme hahe hamwantsiza wana yatima wanu wo wararu. Karadhi kwezi ho utukufu wahaho, unipve pvanu na maudu niredjeyi nende nangaliye harumwa ze nkade ndjo ukaswiri kwezi ho utukufu wahaho. Kadhwi hamwambiya ukana kapvatsi taabu sha pvo maudu, ngaridjo honana ho dahoni hangu sha tsi nda hunu mahakama. Hamwambiya ukana kapvatsi hata mba taabu kwezi mtukufu kadhwi rimwandzao. Ndo ndizo ye ntsihu ya pvili mwanamme ola hende hula dahoni ha kadhwi, hende haparisa ye mdzadze mtsumba ola pvo yakantsi pvala, ndaye no wana mayatima wala wakantsi watsongo ulinde mwanamme ola. Ye shababi ola hatowa riali 15000 hanike mdzadze ola. Ye dene ikaya ya riali 10000 sha ye haendjeza riali 5000 hatowa hamnika. Hamwambiya ukana idjo mkinisha ukana ye mdrumme haho hadiwaza ye 5000 kadja zandzi harumwa ze nkade waziona izo. Ye mdzadze ola havibre, hadjihundru pvo yatsongo ulila, havurwa ye makalima, katsushinda yatowa la heri hau la shari. Iyo nde furaha ye mdzadze ola yakaniyo. Ye mdzadze ola haka karibu ne heuha ha furaha. Ye mdzadze ola hadjuse mandza, Mnyezi Mngu nahusahilishe hama nde namna wansahilishe ndami no wana yatima wanu. Mnyezi Mngu nahufunguliye haina mwango wa kheri. Mnyezi Mngu yahuhifadhwi na haina shari itsoka uyontsi. Mnyezi Mngu yahutiye furaha ya daima hama ndiyo waritiyayo pvanu. Mnyezi Mngu naripve ze ntsida pvatsu za ukana rido sahilisho wandru ikao ngwao harumwa taabu na mashaka. Ye kadhwi ola havibre, haono mastaajabu ndrondrondro kabisa. Ngedjuma udjiuzisa ukana, ye inu imani ndayipvi inu, mdru ikao hakahwilwa riali 10000, dja hasikiniya ye mdzadze mtsumba ola no wana yatima wala, harudi tsena hamwendjeza riali 5000. Ye kadhwi hamshukuriya ndrondrondro kabisa. Ye mdzadze ola hadjuha hadungana ndaye no wana yatima wala waredjeyi ho dahoni ha furaha na raha. Ntsudjuwa nimswifiyeni dje enamna wakaya. Na mwangaliye wakati mdru yako ukaya eka mdru nge harumwa krizi ya mapesa, Mnyezi Mngu hapvuwa mdrumwa wahahe ukana yende yasahilishe mdru ola ikao nge harumwa taabu na mashaka, he namna mdru yako ukaya he furaha iyo. Yo nde namna ye mdzadze ola yakaya. Pvo wapvira ntsihu ndraru pvala na zinu udjihiri ye mdzadze ola, haparisa nkade za satse na zionesa ukana ye mwanamme ola yatowa ze riali 15000, pvala ye dene inu hailipvi rangu hale ndrondro. ndrondrondro kabisa. Ye mdzadze ola haisheleya ye Jalla Jalalu kana, Mnyezi Mngu yashinde yansahilisha zinu, yanipvuli mdru ola yadja nisahilisha ndami no wanaziwana wanu. Kadhalika yeka tsiredjeza ye amana ya wandru tsende tsiinika ye mwinyi. Yeka tsirenge iriba inu tsiitriya ho mbani hunu, inu ngedjo ukaya ajali yahangu Mnyezi Mngu yanireme mbuda duniani na akhira. Ye mdzadze ola hadjuha habala ze nkade zila ne mapesa yala, hende hula dahoni hahe kadhwi, hende hamnika ze nkade zila zionesa ukana ye mwanamme ola hasa halipviye dene. Ye kadhwi ola hapare mwanamme ola hadja. Mwanamme ola pvuyangwa hula yadjao, furaha na raha, nge furahani ndrondrondro kabisa. Katsi hama ndo ikado ya mwando mdru ya mwana ukana hakaya sérieux, kadjaka ufumbariye, kadjaka utsana mba ndrongo itsoka uyontsi. Ye kadhwi hafumbari hamusa ukana, bo mwana hangu mdra Mngu. Ye pvanu ye hadisi ilo pvanu hindri kwezi ho utukufu waho. Holiho ukaudjuwa ukana ye dene inu usa hwilipve rangu hale, hudja hulipviye dene, hurudi tsena hwendjeza mapesa djumwa ye dene. Ye hadisi ilo pvanu hindri kwezi ho utukufu waho. Ye mwanamme ola hamwambiya ukana boka, wo usiku wa djana, ye mwana hangu hakaya harumwa taabu na mashaka. Ngena uwade mdziro ndrondrondro kabisa, hakaurilwa yende yafanyiswa opération. Nami ndjakana mapesa, yeka tsi nde mapesa nadje nayanike mdzadze woyi. Wo usiku wa djana ile raila nabaliya ye mapesa yala nadja namnike mdzadze woyi. Ula ndo wakati ikao tsikaiziziwa ye mwana yende yafanyiwa opération hapvo ya ukana nge harumwa hali ndziro ndrondrondro kabisa. Sha he namna naone mdzadze woyi no wana yatima wanu, wo moyo wahangu uvibre namna ya ajabu. Tsidjiuzisa ukana, yeka woyi handri haka mwanamshe hangu, hau mdzadze hangu, hau mdru wa karibu nami, hakaya harumwa taabu na mashaka helinu, hahundru mdru hamsahilisha, hamtowa harumwa udziro wakanayo. Bila shaka tsidjo katsidjiviwa ndrondrondro kabisa bo kadhwi. Sha tsiono ukana ye mdzadze woyi haka harumwa taabu na mashaka. Tsiamini ye Jalla Jalal, tsidjuha ye masihu, tsiswali ze swala za masihu pvala tsiombo Mnyezi Mngu tsimwambiya ukana, he Mnyezi Mngu, ngodjuwa ukana ye mwana hangu nge mwade ndrondrondro kabisa. Ngodjuwa ukana wo usiku wa maudu, wunu ndo usiku ikao tsikaiziziwa yende yafanyiswa opération bo Mnyezi Mngu. Sha holiho tsione mdzadze ola ngutaabihwa ndaye no wanaziwana wa yatima wala, ngamwamini ukana ngwao aula wa ukana niwasaidiye niwatowe harumwa ze taabu na mashaka waliyo. Haukana mimi ngamwamini ukana wewe nde mwinyi uko upvonesa sha tsi nde malalao. Ngamwamini ukana wewe nde uko upvonesa sha tsi nde matwabibu. Ngamwamini ukana ye matwabibu ne malalao ne ze opération, zinu zontsi piya ndo urenga ze asibabu, she mwinyi upvonesa mdru upvo ndawe bo Jalla Jalal. Ngamwamini ukana ye mabwade yarema Mtrume Daud, mabwade madziro ndrondrondro kabisa, rahana yanu yareme mwana hangu yanu bo Mnyezi Mngu. Nawe hupvonesa Mtrume Daud ha salama salimina. Ngamwamini ukana ngapvo wakaya hali rahana mwana hangu bo Mnyezi Mngu, nawe huwapvonesa bo Mnyezi Mngu ha salama salimina. Mi ngamwamini ukana ye kun fayakun yahaho, yo kapvatsi mdru ikao ye ushinda haiziya bo Mnyezi Mngu. Ngamwamini ukana we mwinyi ushinda upasuliya Mtrume Musa ye bahari, ili yapvire umvukishe na Firauna ne maadui yahahe, kadhalika hupvonesa ye mwana hangu bo Mnyezi Mngu. Ngamwamini ukana we mwinyi ushinda uvukisa Mtrume Yunus wakati yakaya humbani mwe mfi ya tsumla, wamvukishe ye mfi ila yamrapviya ha salama salimina, yapvo kadhalika hupvonese mwana hangu bo Mnyezi Mngu. He Mnyezi Mngu, yeka zinu nakauzifanya, zinu tsikauzifanya hapvapvwa, naonese kadhwi ola ukana mimi na roho ndjema, hau ye kadhwi ola yadje yadonipviyaziza, hau naonese mdzadze ola ukana mimi na roho ndjema, djenda ketsa donipviyaziza marengweni, nge utsipvonese ye mwana hangu bo Mnyezi Mngu. She yeka tsikauzifanya hasibabu ndawe bo Mnyezi Mngu, na mahaba yahangu hosoni mwa Mtrume, rehema na amani nazimwendelee bo Mnyezi Mngu, nge pvonese mwana hangu umtowe harumwa ze taabu yaliyo, ba ngowono ukana ntsina mna riyali katsi ndo ibo Mnyezi Mngu. Ohenda ili ye mwana ende yafanyiwa ze analyse, ye matwabibu wontsi piya haina mdru haka uvibre dja telefoni. Haina mdru kwadjaka uamini zo ikao ndo waona harumwa ze mashini. Haukana Mnyezi Mngu hapvonesa ye mwana hangu, wahundru ukana katsina hata mba taabu itsoka uyontsi. Wautuma unusa ukana, ye pvanu humrumililiya malalao hindri, ye pvanu humbaliya wenda ha twabibu mradjina, ye pvanu eza djiri pvanu hindri. Sha mimi tsika uamini ukana bo kadhwi swadaka, yo ukaya sibabu ye mwade hapvono. Yo uzima wo usiyo wa Mnyezi Mngu. Yo ukaya sibabu Mnyezi Mngu hatowa mdru ze hamu ne ze soucis ne ze problèmes shihwi na djana mdru yalo nizo. Izo ndizo mimi naka uamini bo kadhwi, na amini ye Jalla Jalla Jalali nafanya, na mimi ntsina kauredjei nirenge mapesa yao hata aswilani ndjadjo subuti kadhalika hapvaha inu. Wo Mnyezi Mungu yapvonise mwana hangu, na mi ngami tayari haina mba hindru ye mdzadze we yadjoka huitsaha, ngamdjo itekeleza ika ngamdjo shinda hasibabu nde Jalla Jalal. Ye kadhi ha vibré, havurwa ye makalima, ha dépensé ha namna ya ajabu. Ngedjuma udjiuzisa ukana, ye pvanu ye mwendza imani nde mdzadze woyi, ye pvanu ye mwendza imani nde mwanamme woyi, ye inu imani hindri, badi udjisa mndru ukao ye uria Mnyezi Mungu, badi udjisa mndru wendo mbiyo ili yahifadhwi ye mipaka ya Mnyezi Mungu. Ye pvanu mimi hwamba ukana, ye mwendza mu wa imani nde mdzadze woyi, yakaya harumwa taabu na mashaka yarengo wakati wahahe, yadja yashtaki ili yaparise mapesa yahahe, yanikiwa mapesa ala, yarendise na ngezo mapesa djumwa pvala, yenda yatunda yahundra ukana ye mapesa yanu, yanu yalipvwa, yarumia mu wa imani ya ukana yabalie mapesa yanu yadje yaredjeze ye mwinyi, yaamini ukana ye mwinyi humruzukia yanu, wenge na ze ntsila za ukana yamruzukie mendji rahana yanu, hau ye mwinyi imani nde mwanamme we yaparwa ho mahakama ne le tengwe lila, yadjua ukana halipviye malene yanu, yatsurambia ukana samahani be mapesa yawe tsi yalipve rangu hale, sha shaiduko yamba ukana nimbe hata maudu, yadje yalipve dene ila yarendise na endjeze mapesa djumwa pvala. Ye pvanu hakika Mnyezi Mungu ye mwendza imani ndo, badi uria Mnyezi Mungu udjisa. Mnyezi Mungu nanipve imani yahanyu bo wana. Mnyezi Mungu naendjeze djama ndanyi bo wana. Ye mdzadze ola ntsudjua nimwambieni dje enamna yakaya. Furaha na raha nde zisongo uwalia harumwa wo uso wahahe, no muo wahahe ndayi no wana wa yatima wala. Waredjei ho dahoni pvala ha salama salimina ne mapesa yala. Ntsudjua nimsifieni dje enamna yakaya ukana, wowo wakauamini ye Jalla Jalal. Wowo wakauamini ukana, haina mndru mwenye uria Mnyezi Mungu, haina mndru mwenye uhifadhwi ye mipaka ya Mnyezi Mungu, Mnyezi Mungu ngudjo mruzukia mariziki ikao kadja paro kantsi ya yafikiri. Ye wewe handza Mnyezi Mungu ho muoneni ya na zitrendwa. Ye wewe handza mtrume rehema na amani na zimwendelee na zitrendwa. Nge Mnyezi Mungu nahupvwene shari sha ukaya mengoni mwa wandru ikao, wo kwa wadji usahilisha mndru ikao nge harumwa taabu na mashaka ufanana hinini. Mnyezi Mungu yahupvwene shari sha ukaya mengoni mwa wandru ikao, izo haramu hukana mndru yashinde yawatowe fumuni harumwa ye mihono yahao.